currently doing your training, but before that, I would try to, you can write the points or you can remember whatever things would be asked from you. So renal system, as you all know, it is the excretory system of the body. Can anybody tell me how much blood passes per minute from the kidneys or from the renal artery? Can anybody tell me? Good to see Ali Mohammed and Sophia, Fatima, Garira. Can anybody tell me how much blood passes through renal artery? 125 liter. Okay, it's 1 liter. Usually it is 1 liter per minute. Okay. The blood that passes through each, this is renal artery. I hope you can see. And you remember that the renal arteries are direct branches of aorta. Okay. So each minute, 1 liter of blood. Total blood in our body is, how much blood is there? Be attentive. I'll be asking this way and you are supposed to ask, so you are supposed to answer in the chat box. Okay, okay, fine. Rabiat answered, very good, Hira. This is 5 liters, and among these 5 liters, just imagine 1 liter per minute. Means 5 minutes में आपके 5 liters purify हो जाते हैं, means filtrate हो जाते हैं. So 1 liter per minute blood passes through renal arteries. Okay, means these are the direct branches of the aorta getting most oxygenated blood, and that having filtrated then comes back through the renal veins, ultimately directly into the inferior vena cava. So this is the importance of kidney. I hope you know that how many nephrons are there in one kidney. Can anybody tell me? This is a recall. So that's why I'm just asking, a question, so that I want to see how many nephrons are there in one kidney. 1 million. Very good, Rabia. So 1 million nephrons are there. Maybe 1 million, maybe 1.5 million, right? So 1 million nephrons are there. And can anybody tell me how many nephrons are required to sustain life? एक इंसान को जिंदा रखने के लिए, आपको पता है ना कि हम किडनी ट्रांसप्लांट कर रहे हैं, मीन्स हम एक किडनी पे सर्वाइव कर सकते हैं. So can anybody tell me how many nephrons are required in for a person to sustain a normal life? A guesswork? Google पे सर्च नहीं कीजिएगा. Just imagine you are sitting in front of me. A guesswork? Okay, let me tell you. 1/4 of kidney, 1/4 of one kidney, or maximum half of one kidney is quite enough. अगर half कहें तो it is 50,000. अगर हम 1/4 कहें तो it is 25,000. So these nephrons are quite enough to sustain one's life. तो अगर किसी को जैसे काउंसिल करना होता है तो patients are worried कि if we are donating kidney, then wouldn't it affect our life, our own life? Yes, that's another situation कि अगर वो kidney उनकी damage हो जाए तो then they are at risk. But to transplant or to donate a kidney to the near and the dear one can easily donate one kidney. So let's come back to the topic. This was just brainstorming I wanted to have so that you all are awake. You may have a cup of tea. I don't have any objection in my class right now. And obviously you are mute, तो मैं अब आपको चुप भी नहीं करा सकती, but I hope you all are awake and listening to me. So kidneys are paired organ, bean-shaped organ, okay, and they are the organs which have, when we look at the gross structure, they have a medial convex surface and a lateral medial concave surface and a lateral border, and a lateral border that is convex. Okay, convex lateral and medial concave border. This medial concave border is also known as hilum of the kidney, where the important structures pass. Can anybody tell me the arrangement of these structures, ureter, artery and vein, from before backwards? It's visible in diagram as well. Can anybody tell me the arrangement of these structures? Yes, Aisha. Is this Aisha Khalid the one who was my mentoree? Vein, artery, ureter. Very good. 54 roll number. Can you write down your names so that I can call with your names?
So who is this? Nija. Okay, Nija, very good. Yes, this is the arrangement from before backwards. And why is it important? Yes, it's vein, artery, and nerve. It is vein. Okay, we call it as vein. Very good, Sarosh. So vein, artery, and the ureter. Behind is the ureter. It's actually not the nerve. It is the ureter, right? So vein, artery, and ureter. जो vein आप बता रहे हैं ना, that vein is used, Garira, that vein is used for which? This is vein, artery, and ureter. So why is it important to remember these structures whenever we are performing surgery? We open surgery, I mean to say. Nowadays, I hope you all know that the open surgery has been converted into endoscopic surgery for kidneys. Whole majority of the cases, pehle sirf laser therapy tha for the stones, okay, but that was for the smaller stones. But later on, with the development of the endoscope, that is in the form of ureteroscope or in the form of the yes, that is, Sarosh, very good. That is for the rib cage. Vein arrangement is for the vein, artery, and nerve is for the intercostal space. That is the arrangement of structures at the intercostal groove. Here we call it as the vein, artery, and ureter or pelvis. We can write VAP, just to remember VAP. Vein, artery, and pelvis. Pelvis and the ureter, they are together, they are on the back. So whenever these structures talk about the surgery, open surgery nowadays is done only in case of the malignancy, when there is renal cell carcinoma, when there is Wilms tumor, or when there is such a big tumor that it's not possible to take out that tumor through endoscope. Are you clear about that? Say yes or no. Previously, it was the open surgery being performed, right? Nowadays, it is endoscopic surgery. Okay, good, Faruk, that you are getting it. So whenever, for example, you can just imagine कि ये कब transformation हुई है. मैंने जब house job किया है, residency की है, तो majority of the cases at Larkana were being operated as open surgery. Let me tell you, during residency, I have done one pyelolithotomy. तो रेजिडेंसी के ड्यूरिंग पायरोलिथोटमी करना, वेसिकल कैलकुलस तो हमने सिस्टोलिथोटमी हमने हाउस जॉब के ड्यूरिंग किया था, बट पायरोलिथोटमी वी डिड ड्यूरिंग रेजिडेंसी विच इज़ नॉट पॉसिबल इन नाउअडेज एरा. क्यों पॉसिबल नहीं है? क्योंकि आजकल बहुत सारे रेजिडेंट्स हैं तो उनको चांस ही नहीं मिलेगा इतना कि वो ओपन सर्जरी कर पाएँ. सो यू नो, फॉर दैट रीज़न आई मस्ट टेल यू कि वन सर्जरी हैज़ बिन शिफ्टेड. जैसे अब आप जनरल सर्जरी में, आप में से किसी ने अगर जनरल सर्जरी में पोस्टिंग की है तो किसी ने ओपन कोलिसिस्टेक्टमी देखी है? Anybody has seen open cholecystectomy rather than laparoscopic? Anybody has seen? अच्छा, laparoscopic देखी है? Have you seen the laparoscopic cholecystectomy? No. You are not allowed in the OTs, right? अच्छा, okay, okay, fine. Third years are not allowed. Okay, inshallah you will see. What I mean to say is that कि आप जब जीएस में जाएंगे जनरल सर्जरी में, तो आप ज़्यादातर केसेस 90% केसेस आप ओपन लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी के देखेंगे, ओपन कोलिसिस्टेक्टमी नहीं देखेंगे. अब आप मुझसे ये पूछ सकते हैं कि जब न्यूअर टेक्निक है तो फिर हमें क्या ज़रूरत है? ठीक है, न्यूअर टेक्निक है तो क्या ज़रूरत है? इज़ देयर एनी नीड? कैन एनीबडी टेल मी? अगर न्यूअर टेक्निक है तो वो आप सीखें. आपको ओपन कोलिसिस्टेक्टमी देखने की कोई ज़रूरत है या नहीं है? और अगर ज़रूरत है तो क्यों है? जस्ट आई वॉन्ट वन गुड आंसर फ्रॉम यू कि ओपन कोलिसिस्टेक्टमी में अगर कहूँ कि आजकल नहीं हो रही, तो आप समझते हैं कि आपको ज़रूरत है या नहीं है देखने की? नॉट फॉर योर नॉलेज, ये आप नहीं रिप्लाई कीजिएगा कि आपकी नॉलेज के लिए. ओपन कोलिसिस्टेक्टमी जब लेप्रोस्कोपिक है तो यू लर्न लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी. व्हाट इज़ द नीड ऑफ लर्निंग ओपन कोलिसिस्टेक्टमी? जब एक नई टेक्निक है तो आप वो नई टेक्निक सीखें ना. Any good reply from your side? Yes, Farooq? Okay, let me tell you. There are many complications which can happen in laparoscopic cholecystectomy.
one of the no, stricture is not, stricture is one of the complication, लेकिन स्ट्रिक्चर उस वक्त नहीं होगा। स्ट्रिक्चर तो जब आपने सर्जरी करा ली सालों बाद होगा, 1 साल बाद होगा, 2 साल बाद होगा, दैट्स नॉट अ बिग यू नो। सीवियर इन्फेक्शन नो, लेप्रोस्कोपिक सर्जरी में बहुत कम इन्फेक्शन होता है। पोर्टल हाइपरटेंशन इज नॉट द कॉम्प्लिकेशन ऑफ द लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी। पेरिटोनाइटिस ओपन कोलिसिस्टेक्टमी में सरोश ज्यादा होता है एज कंपेयर टू लेप्रोस्कोपिक। लेप्रोस्कोपिक इज सेफ from the patient as well as from the patient point of view, early recovery हो जाती है, और बहुत सारे इसके बहुत सारे एडवांटेजेस हैं। What my question was, मैं आपसे एडवांटेजेस नहीं पूछ रही लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी के, एडवांटेजेस बहुत सारे हैं, इसीलिए तो हम आजकल सिर्फ लेप्रोस्कोपिक करते हैं। जो मैं ये कह रही हूँ कि आप आजकल ओपन कोलिसिस्टेक्टमी नहीं देख पाएंगे क्योंकि आजकल सारे केसेस लेप्रोस्कोपिक पे हो रहे हैं, ठीक है, और क्यों हो रहे हैं ये रीजन आपको पता चल जाएगा। नंबर सेकंड व्हाट आई वांट टू टेल यू इज कि आपको देखने की जरूरत, मैं कह रही हूँ कि आप नहीं देख पाएंगे रेजिडेंसी के ड्यूरिंग भी, तो क्या जरूरत है या नहीं है। एक्चुअली अगेन आई से रबियत, इफ यू वांट टू सी दी बेटर आइडिया ऑफ अरेंजमेंट ऑफ स्ट्रक्चर, आप हमारे पास आ जाएं, हम आपसे डिसेक्शन करवा लेंगे तो 2-4 डेड बॉडीज की, आपको बेटर आइडिया हो जाएगा। चाहे चीर फाड़ लें, क्या भी कर लें, आप असल पेशेंट पे ये चीर फाड़ नहीं कर सकते, ठीक है। सो लेट मी आंसर दिस कि देयर आर वन ऑफ द कॉम्प्लिकेशन व्हिच कैन नॉट बी हैंडल्ड ड्यूरिंग द लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी इज, आप लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी कर रहे हैं, ठीक है, और अनफॉर्चुनेटली ब्लीडिंग हो गई, और ब्लीडिंग भी ऐसी हो गई कि आपसे कंट्रोल नहीं हो रही, तो देन यू हैव टू ओपन एब्डोमेन इमीडिएटली। Patient is under anesthesia, take out the laparoscope and then you have to open up the abdomen. अब जब आपने देखा ही नहीं होगा कभी ओपन कोलिसिस्टेक्टमी, तो आप एब्डोमेन ओपन करके आप क्या करेंगे। जाहिर है आपको जब पता होगा कि लिवर को कैसे रिट्रैक्ट करना है, गॉल ब्लैडर को कैसे पकड़ना है, ब्लीडर को कैसे पकड़ना है, आर्टरी फोर्सेप्स कैसे लगानी है, स्टिच हाथ से कैसे लगाना है, तो you are trained in laparoscopic cholecystectomy, not in open cholecystectomy. This is a dilemma which need to be resolved, ठीक है। तो ये एक जस्ट टू गिव यू एन एग्जांपल, क्योंकि लेप्रोस्कोपिक कोलिसिस्टेक्टमी का एग्जांपल ज्यादा समझ आता है एज कंपेयर टू दी यूरेट्रोरिनोस्कोपी। Coming back to our point, since I'm not taking a surgery class, let me come back to my anatomy. So kidneys are paired organs which are located at the posterior abdominal wall, and I hope you all know that these are retroperitoneal organs. The arrangement, ये जो मैं आपको पॉइंट्स बता रही हूँ, यही क्वेश्चंस आपसे आपकी यूरोलॉजी एंड नेफ्रोलॉजी वार्ड में पूछे जाएंगे, माइंड इट। The arrangement of the structure from before backwards is vein, artery and pelvis. जो मैं सर्जरी की पॉइंट मैंने शुरू की और मैंने बहुत ज्यादा आपको बता दिया। Actually the point was when we are going to operate on the kidneys for renal stone, okay, we have to go from backward क्योंकि ureter behind है, सही है, तो हमें लंबर अप्रोच के थ्रू जाना पड़ेगा फ्रॉम द पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल। अगर हम किडनी ट्यूमर के लिए ऑपरेट कर रहे हैं, रीनल सेल कार्सिनोमा के लिए ऑपरेट कर रहे हैं, देन वी हैव टू गो थ्रू व्हिच अप्रोच, कैन एनीबॉडी राइट? अगर हमें किडनी स्टोन्स पे ऑपरेट करना है तो हमें रीनल पेल्विस के थ्रू जाना पड़ेगा, दैट इज फ्रॉम, क्योंकि रीनल पेल्विस बिहाइंड है। फॉर एग्जांपल अगर हम फ्रंट से ऑपरेट कर रहे हैं तो हम रीनल वीन को क्या करेंगे, कैसे रिट्रैक्ट करेंगे, बहुत शॉर्ट है, और रीनल आर्टरी को कहाँ करेंगे, इन दोनों को हम कट नहीं कर सकते यूरेटर विजुअलाइज करने के लिए, तो हम जाएंगे ही पीछे से, हम पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल से जाएंगे। तो आप मुझे बताएं कि पोस्टीरियर एब्डोमिनल वॉल से जाएंगे तो फर्स्ट स्ट्रक्चर क्या आएगा, वेन आएगी या पेल्विस या यूरेटर आएगा? डेफिनेटली यूरेटर आएगा, ठीक है। और अगर हमें रीनल सेल कार्सिनोमा पे ऑपरेट करना होगा तो हम क्या करेंगे, हम फ्रंट से जाएंगे, हम एब्डोमेन से जाएंगे, एब्डोमिनल ऑर्गन्स को रिट्रैक्ट करके, पेरिटोनियम ओपन करके, देन वी विल वॉच द किडनी इन दिस व्यू फ्रॉम बिफोर बैकवर्ड्स, बिकॉज व्हाई वी वांट टू अप्रोच द किडनीज फ्रॉम फ्रंट इन केस ऑफ रीनल सेल कार्सिनोमा, नॉट फ्रॉम बिहाइंड? The reason is that to control tumor spillage, we have to first get control of the renal vessels, ठीक है, ताकि मेटास्टेसिस ना हो। हम पहले क्या करेंगे, बिफोर हैंडलिंग किडनी we will ligate renal vein, we will ligate renal artery and we will ligate renal pelvis. क्यों हम ligate करना चाह रहे हैं? क्योंकि जैसे ही हम किडनी को उठाएंगे
तो यहाँ पे जो ट्यूमर सेल्स होंगे वो रीनल वेन, रीनल आर्टरी, रीनल पेल्विस के थ्रू नीचे आना चाहेंगे और मेटास्टेसिस हो जाएगी, ठीक है। To prevent that metastasis, are you getting this point? Say yes or no. I am just telling you the approaches, why we approach renal cell carcinoma 1, 1, 2, 3. What is this, Nimra? Okay, so if we are approaching for a renal cell carcinoma, we will go through abdomen and we will get control of the vessels and the ureter first. Okay, if we are going through, we are operating for renal stones. Renal stones में cancer तो नहीं है ना, renal stones होते भी pelvis, ureter, calyceal system में, तो we have to go from behind ताकि हम renal artery और renal vein को save कर सकें. Okay, apart from these kidneys, the important structures which we are going to discuss is okay, we are left with little more than 15 minutes. So these structures are the ureters. Okay, ureters start from renal pelvis, that is renal hilum, and they end at the urinary bladder, like right? Okay, what is the length of ureter? Can anybody tell me? Then we'll be discussing little about the urinary bladder. What is the length of ureter? 25 centimeter. Very good. 78 roll number. Your name is not written. Okay. Anyways, so you know that the important relations for the kidney are kidney is situated backward. The right kidney is little lower as compared to the left kidney. You know the reason, because liver is there. Okay. These are retroperitoneal organs. And because of liver, they move up and down. So when you will start abdominal palpation, तो आपने सीख ली है ना, abdominal examination, right? Abdominal examination आपने पढ़ा होगा. तो when you are palpating kidney, for kidneys you have to palpate bimanual, ठीक है. Bimanual जब आप palpation करते हैं, तो how to know that whether it is kidney or any other organ? Actually kidneys move with, and you can only palpate the lower pole of the kidney, ठीक है. ये pole आप palpate कर सकते हैं kidney का. And in thin and lean person, you can palpate lower pole of the kidney. The kidney moves up and down. While patient is in supine position, you ask patient to take deep breath, and when you palpate, you will feel that something is moving up and down, means kidneys are palpable, right? So kidneys, the left kidney, the right kidney is related to the lower border of 11th and then 12th rib, while the left kidney is related to the whole 11th rib as well as 12th rib. Okay, and now why this relation is important? Because there is one abdominal examination. आपने पढ़ा है? Say yes or no. Abdominal examination आपने पढ़ा है या नहीं? Yes. Okay, good. Okay, Nimra, then tell me, what is renal punch? Murphy's renal punch. Can anybody tell me what is Murphy's renal punch? If you know, say yes or say no so that I can tell you. So in the urology, in the nephrology, you will be asked what is Murphy's renal punch. So that Murphy's, okay, Murphy's renal punch is there is a renal angle. Okay, what is renal angle? Renal angle is the angle between the 12th rib and the erector spiny muscle. ठीक है, erector spiny muscle spine के यूं alongside spine जाती है, and this muscle is known as the erector spiny muscle. ये आपको नजर आ रही है muscle? ये erector spiny है. The angle between erector spiny and last rib. ठीक है, जब भी कोई renal infection होता है, renal stone होता है, तो tenderness होती है इस point पे. ठीक है, so this is known as positive Murphy's renal punch. If we ask patient to take deep breath and we press this point and patient holds breath. Okay, when patient holds breath, this is the sign that patient has infection or stone or pain in the kidneys. ठीक है, ये पेन किसी और स्ट्रक्चर से भी हो सकता है ना, लेकिन अगर इस पॉइंट पे टेंडरनेस होगी, so that means this pain is from the kidneys, and that angle is between the, yes, you can call it as costovertebral angle as well. This is the angle between last rib and the erector spiny muscle, right? So we'll be discussing, this is the area where you can feel the ureteric or the colic pain. आपसे पूछ सकते हैं during your wards that what where would be the tenderness or pain felt by the patient. In case of kidneys, the patient will
feel pain only at the lumbar region. ठीक है? But in case of ureteric colic, you know what is a colic? Colic is colicky pain is a pain which is spasmodic, जैसे मरोड़ की तरह पेन पड़ता है, ठीक है, और ये ट्यूबुलर स्ट्रक्चर्स में होता है, जैसे फेलोपियन ट्यूब है, मेंस्ट्रुअल साइकिल के ड्यूरिंग मरोड़ टाइप का पेन पड़ता है, दिस इज कोलिक पेन, ठीक है। इसी तरह अगर इंटेस्टिनल कोलिक होता है, और इसी तरह रीनल कोलिक तब होता है जब यूरेटर में स्टोन फंसता है, तो दैट कोलिकी पेन इज मरोड़ लाइक एंड सीवियर, पेशेंट रोल्स ऑन बेड and that starts from the lumbar region and goes towards the pubic symphysis, and that pain, why does it go? You can see this x-ray, there is a radio opaque shadow. Where this radio opaque shadow is there? Can anybody tell me which area is this? Where is the radio opaque shadow? In which part of the kidney, or is it in the ureter, or where? This arrow and this radio opaque shadow, where I have kept this dot, red dot. Can anybody tell me where is this shadow? Are you sleeping? I hope you are awake. Pelvis. Okay. Nija, this is high above the pelvis. This is pelvis. You can see. True pelvis to aur niche hai. Tubules, upper pole. Okay. This is the last rib. How it could be upper pole when I said the lower pole is just here? Okay, you can tell me the side. Okay, remember this is the area of ureter. This is not the area of kidney. This is the last rib, and this might be the lower pole of the kidney. Yes, if kidney is enlarged, then it may be in the lower pole. Okay, otherwise this is in the line of the ureter. So, but anyways, you can, okay, this is another x-ray. I'm just telling you, okay, you will be shown these kinds of things during your wards, or you will be asked about different structures. So for example, in urology, you come across that of this x-ray, this is x-ray KUB. By that we mean kidney, ureter and bladder area must be visualized. Okay? So x-ray KUB shows multiple radio opaque shadows. Now you can see the 12th rib. Yes, these stones are inside the kidney, because these are opposite 11th and the 12th kidneys, right? So these are, this is the radio opaque, multiple radio opaque shadows in the area of kidney. अच्छा, जब भी आप एक्सरे मेंशन करेंगे, आप ये नहीं कहेंगे कि there are stones in the kidney. आपको क्या पता यहाँ पे किडनी है, ठीक है? The reason is kidney is not visualized on X-ray. You will say that these are the radio opaque shadows in the area of the left or right kidney, radio opaque shadow in the area of right or left ureter. So what would be the course of ureter on X-ray? Actually, the ureter passes from the medial side of the kidney. Just follow this red dot. This is the area of the ureter, that it passes through the spinous process. Can you see, the transverse process. Can you see the transverse process of lumbar vertebra? These are the transverse process. Say yes or no. The transverse processes of these lumbar vertebra. Can you see? Okay, good. You can see. Okay. So the ureter, this is the line of the ureters. Just see how am I moving this red dot. It passes through the medial end of the hilum and then passes through the transverse processes of the lumbar vertebra. Then it passes the sacroiliac joint. Can you see this sacroiliac joint? Say yes or no. This is the sacroiliac joint. Okay. Then it enters into the pelvis. Very good. Enters into the pelvis, and can you see this spinous process? Recall करें, सारी चीजें हमने आपको पढ़ाई हैं. This is the sacroiliac joint, and this is the spinous process of the spine. Spine होता है ना, spinous process of the ischium. Ischial spine होता है ना, एक ये है, एक ये है. Can you see this? So this is the course that it passes. Very good, Garira. If any one student is answering, I believe you are following me. So this is the ureter, which is passing through the transverse processes of the lumbar vertebra, passing through the sacroiliac joint, and then opposite ischial spine, it enters into the bladder. ये यूं नीचे नहीं जाएगा. Opposite ischial spine, it will enter. Its course will enter. तो इसकी importance क्यों है? आप कहते थे ना, रिलेशंस बताते हैं, ये बताते हैं, वो बताते हैं, एनाटमी वाले दिमाग खराब करते हैं. तो ये दिमाग आपका हम इसलिए खराब करते थे ताकि आपको ये चीजें समझ आए, राइट? सो ये इस जगह पे आपको अगर रेडियो ओपेक शेडो मिले
रेडियो ओपेक शेडो मीन्स स्टोन टाइप होगा कोई भी, ठीक है। रेडियो ओपेक शेडो मिले तो दैट मीन्स इट इज यूरेट्रिक स्टोन। अच्छा, अगर आपको वो रेडियो ओपेक शेडो इस एरिया में मिले जस्ट अबव द प्यूबिक सिम्फाइसिस, दैट मीन्स इट इज द वजाइकल कैलकुलस, ठीक है। इस्चियल स्पाइन से नीचे और इस एरिया में मिले, सो दैट मीन्स इट इज दी स्टोन, यू कैन सी हियर, ओके। अगर मैं आपसे पूछूं तो आप क्या कहेंगे, इज दिस वजाइकल कैलकुलस कैलकुलाई और इट इज द यूरेट्रिक कैलकुलाई। इस्चियल स्पाइन इज हियर, ठीक है, ये इस्चियल स्पाइन है, इसके अपोजिट यूरेटर अंदर चला गया, सो दिस एरिया इज व्हाट यस वेसिकल कैलकुलाई, वेरी गुड। सो दिस इज द urinary bladder area where there are two big stones, ठीक है। so you will be shown, जैसे ही आप जाएंगे तो आपको रेजिडेंट्स इंप्रेस करने के लिए पहले ये एक्सरेज लगाएगा, what is this, so this is the radio opaque shadows in different areas, kidneys, ureter, urinary bladder, right? So let's come back to the, I told you that nowadays it is the endoscopic surgery, चाहे वो vesical calculus हो। अब आप मुझे बताएं, is it possible ये vesical calculus through urethra निकल सकता है? Say yes or no. No, very good. Roll number 90, very good. I think it's Umar. तो लेकिन ये फिर कैसे निकलेगा, ये आप जाके यूरोलॉजी और नेफ्रोलॉजी वालों से पूछिएगा, राइट? So anyways, there are many, techniques by which the stones from the urinary bladder, this is known as ureterorhinoscopy. यहाँ से हम pelvis से लेके यूरेटर से लेके वजाइकल कैलकुलस थ्रू यूरिथ्रा निकाल सकते हैं, लेकिन हम कैलिसियल सिस्टम का या किडनी पेरेन्काइमा में जो स्टोन्स बने होंगे वो यहाँ से नहीं निकाल सकते, ठीक है। वो हम निकालेंगे किस प्रोसीजर से, दिस इज नोन एज नेफ्रोलिथोटमी। लंबर अप्रोच से हम दूसरा एंडोस्कोप डालते एंड देन वी टेक आउट द बिगर स्टोन्स। Okay, let's come back to the anatomy. Then there are many, I hope you know, many congenital anomalies which you will see, like horseshoe-shaped kidney, where the lower poles of the kidneys are. Can you name some of the congenital anomalies of the kidneys, ताकि मुझे पता चले कि आपको थोड़ा बहुत याद है। Very good, horseshoe। और क्या होता है congenital anomalies में? मुझे जहाँ तक याद पड़ता है शायद मैंने ही आपको पढ़ाया था, तो अगर आपको याद नहीं होगा तो वो मेरा ही कसूर होगा। Anyways, apart from all these, okay, apart from all these, the kidneys are not spared from the tumor. There can be a childhood tumor which is known as Wilms tumor, right? Wilms tumor, or this is also known as nephroblastoma, or there can be renal cell carcinoma, okay? So these are the cancerous conditions where yes, hypoplasia, agenesis, there are many things. So these are the important relations of the kidney, since kidneys are retroperitoneal structures, so they are related to the pancreas, they are related to the duodenum. Right kidney is related to the duodenum, the left kidney is related to the spleen. Both kidneys upper pole are related to the adrenal gland. Whenever we are doing nephrectomy, remember, we will spare the adrenal gland. We will not remove the adrenal gland, rather we will try to remove only kidneys unless there is tumor in the upper pole of the kidney which has invaded the adrenal gland. Are you clear about this, what I mean to say? Relations बहुत important है, और दूसरा ये बहुत खतरनाक आर्गन है ऑपरेट करने के लिए, क्योंकि इंफीरियर वेना केवा और एरोटा बहुत करीब हैं, और जब हम लाइगेट करते हैं इंफीरियर वेना केवा एंड the renal artery or renal vein को, it is far more possible that we may damage the inferior vena cava or aorta, जिसमें torrential bleeding हो सकती है, severe bleeding, and patient may even die. So this is a difficult surgery to be done. So I hope, जहाँ तक ureters की बात है, ureters की blood supply, does ischemia occurs in kidney because of vessel ligation for tumor resection? Remember, roll number 47, for whenever there is tumor, okay, this for example this much tumor, in this case we will be doing nephrectomy, ठीक है? Rabiat, you are asking about the name of the condition, Wilms tumor, are you asking? This is Wilms tumor, WILM''S. ये ट्यूमर सिर्फ 5 years तक होता है, उसके बाद नहीं होता, तो दिस इज अ चाइल्डहुड ट्यूमर, ठीक है। विल्म्स ट्यूमर इज अ चाइल्डहुड ट्यूमर जिसको हम नेफ्रोब्लास्टोमा भी कहते हैं, ठीक है। ओके, remember that whenever there is tumor in the kidneys and usually it is large, we can do nephrectomy, ठीक है। हाँ, अगर हमें ट्यूमर
ट्यूमर इन साइटू है। आपको पता है ना व्हाट इज ट्यूमर इन साइटू? जब हमने बायोप्सी ली है और ट्यूमर हैज नॉट इन्वेडेड द बेसमेंट मेम्ब्रेन, दैट इज ट्यूमर इन साइटू, ठीक है। उसमें हम नेफ्रेक्टमी नहीं करेंगे, उसमें हम सिर्फ पार्शियल नेफ्रेक्टमी करेंगे, या फिर हम क्या करेंगे, वन पोल ऑफ द किडनी रिमूव करेंगे जहाँ पे ट्यूमर है। तो उसमें हम क्या करेंगे कि सिर्फ वो वेसल, जब हम ब्लड सप्लाई पढ़ेंगे तो वहाँ पे मैं आपको बताऊंगी कि कैसे हम दूसरों को स्पेयर कर सकते हैं। किसी ने मुझसे पूछा कि हाउ इज इट पॉसिबल, शायद फारूक ने पूछा कि हाउ, वेयर डू वी अटैच एड्रीनल्स आफ्टर नेफ्रेक्टमी? Farooq, we do not attach the adrenals in the nephrectomy. Remember that. Are you on this diagram? I have moved back. Farooq, are you there? These are the adrenal glands. Okay. अब adrenal gland, Farooq देख लें, adrenal gland has a separate capsule. Kidneys has a separate capsule. Number one. Okay. जब हम रिमूव करेंगे तो किडनी को उसके कैप्सूल के थ्रू रिमूव करेंगे। द एड्रीनल ग्लैंड्स आर फिक्स्ड स्ट्रक्चर्स टू द डायफ्राम, क्योंकि वो उसकी अटैचमेंट होती है थ्रू कैप्सूल, प्लस इसकी जो ब्लड सप्लाई आ रही होती है, एक सेपरेट ब्लड सप्लाई भी आ रही होती है, दैट इज सुप्रारीनल आर्टरी, प्लस इंफीरियर फ्रेनिक आर्टरी भी सुप्रारीनल को सप्लाई कर रही होती है। तो अगर रीनल आर्टरी को हमने लाइगेट कर दिया तो एड्रीनल की नंबर वन ब्लड सप्लाई नहीं जाएगी, ठीक है, नंबर वन। नंबर टू, जब हम नेफ्रेक्टमी करते हैं और एड्रीनल ग्लैंड इन्वॉल्व नहीं है तो हम किडनीज को उसके कैप्सूल के साथ रिमूव करते हैं, एड्रीनल ग्लैंड वहीं रहता है, उसको निकाल के कहीं और नहीं लगाएंगे। इज इट क्लियर? से यस और नो? एड्रीनल्स वहीं होंगे अपने कैप्सूल में, दे वुड बी फिक्स्ड, ओके, एंड दे विल बी गेटिंग सप्लाई, ब्लड सप्लाई ऑफ एड्रीनल इज थ्रू थ्री सोर्सेज। आप देखें, भूल गए ना फारूक? थ्री सोर्सेज होते हैं, एक इंफीरियर फ्रेनिक, एक होती है सुप्रारीनल आर्टरी जो डायरेक्ट एरोटा से आती है, और जो थर्ड आर्टरी है दैट इज अ ब्रांच ऑफ द रीनल आर्टरी। तो अगर एक ब्रांच चली गई तो कोई मसला नहीं है, ठीक है। तो दिस इज हाउ द एड्रीनल्स वुड बी सेव्ड। Okay. Oh my God, I have left with 2 minutes. So then the constrictions of the ureter which are important are, number one constriction is at the area of the connection with the pelvis. Number second constriction is this one where it crosses the pelvic brim ya sacroiliac joint. PUJ, very good Sanjana. The second is where it crosses the pelvic vessels, and third where it enters into the urinary bladder. अब ये 3 पॉइंट्स आपको जरूर याद रखनी है, क्योंकि आपसे जो क्वेश्चन पूछा जाएगा, व्हाट आर द पॉइंट्स वेयर स्टोन में स्टक अप, तो ये 3 पॉइंट्स हैं जहाँ पे स्टोन स्टक कर सकता है, ठीक है। रिलेशंस ऑफ यूरेटर्स आर वेरी इंपॉर्टेंट बिकॉज व्हेनेवर वी आर गोइंग टू do open surgery on ureter, we have to be careful about these common iliac vessels, and when we are doing the hysterectomy, I hope you know what is hysterectomy. When we are doing hysterectomy, then we have to remove the uterus, so we have to take care of the ureters, because while ligating the uterine artery, ये हमसे आपसे हम अक्सर questions भी पूछते थे कि while ligating uterine artery, which of the following structure will be damaged? That is the ureter, okay. So coming back to the blood supply, इसमें आप आराम से समझ सकेंगे कि how is it possible to do partial nephrectomy. The blood supply of kidneys would be asked from you, and that is that the renal artery enters and it divides into 5 segmental arteries, 1, 2, 3, 4, 5. Okay, these 5 segmental arteries, they divide into interlobar arteries. ये क्या structure है? This is the renal pyramid. This outer structure is renal cortex. This inner is the medulla. Medulla contains renal pyramids, and renal pyramids have a pointed structure which is known as renal patella that opens into the minor calyx. These are the minor calyx. There are 3 to 5 minor calyx which open in one major calyx, and 3 major calyxes open into renal pelvis. Renal pelvis constrict downwards as the ureter, okay. So the segmental arteries divide into 2 interlobar arteries which form the arcuate arteries. From the arcuate arteries run along the base of the renal pyramid. Okay, ये structure renal pyramid है, इसमें striations होती हैं. These striations are actually the collecting ducts, ठीक है, जो open हो रही हैं minor calyx में. अच्छा, from the arcuate artery there are straight arteries which are known as interlobular arteries, from where the efferent arteriole will come.
The afferent arteriole will form the glomerulus. I hope this is just enough for the blood supply of the kidneys, and then the renal vein will drain into the inferior vena cava. As far as ureter is concerned, since it's a long structure, three sources are supplying. Upper part is supplied by a branch from renal artery, the middle portion is supplied from the gonadal artery, and the lower portion is formed by multiple arteries, that is vaginal, uterine in females, and the vesical arteries in males. I hope you are clear about the blood supply of the ureterus. Another important thing which I must reinforce is that whenever we do transplantation, remember that we do not put the kidneys into the lumbar region. Rather, we anastomose the kidneys in the pelvis with the iliac vessels. Now, this is your, I'm giving you this question and you are supposed to answer me on Edmodo that why do we transplant kidney into the pelvis? ठीक है, ये मुझे आप Edmodo पे answer देंगे और ज़रूर देंगे, right? I'll be watching your answers. So why we transplant kidney in the pelvis? Why not back into the lumbar region जहाँ पे ये kidney असल में present होती है, ठीक है? So urinary bladder, I hope you know this is a structure which is present in the pelvis, and it is a structure which is actually pyramid shaped structure, ठीक है? इसकी apex होती है towards the pubic symphysis, and it has a base which is lying above, and it has the different surfaces. There is a neck of the urinary bladder in males which is surrounded by the prostate gland. Okay? So that's why it is very common to have the urinary retention in males. This is the prostate gland, and this is female urinary bladder, which is related with the uterus as well as the vagina. I'm not going in detail for the urinary bladder. Just few structures are very important for you to remember. One, trigone. क्योंकि जब भी आप URS देखेंगे, ureterorenoscopy, you will be going through the urethra. ठीक है? Urethra in male and female is entirely different. In males it is very long. In females it's very short urethra. Females में आप immediately urinary bladder में पहुंच जाएंगे through scope. And then you have to locate the trigone of the urinary bladder, which has a smooth attached mucosa, and there are two openings at the end of the trigone, and these are the ureteric openings through which we enter, and ultimately we reach into the ureter to take up the stone. ठीक है, basket होती है एक, उससे हम stone निकाल लेते हैं. So this is how the blood supply of urinary bladder is through the vesical arteries. A few words about the microscopic features. I hope you all are aware about the nephron structure, and as far as you have answered me, I hope you remember that what are uriniferous tubules. These consists of nephron plus the collecting duct. Okay? Nephron consists of one important structure, that is the nephron actually consists of the renal corpuscle and the tubular structures. The renal corpuscle consists of glomerulus and the double layered Bowman's capsule. The outer layer is known as parietal layer, very good Nimra, and the inner layer is the visceral layer. This is known as Bowman's capsule. The blood filters from here and enters into the Bowman's capsule, which is connected to the tubular system. And what is that tubular system? This is the glomerulus. ये आपको I hope slide याद भी होगी, हम हमेशा आपको दिखाते थे. And this is the Bowman's capsule. ठीक है, Bowman's capsule is connected to the proximal convoluted tubule, which is connected to the loop of Henle, which is connected to the distal convoluted tubule, and ultimately into the collecting tubule and collecting duct. Here I want to tell you what is the filtration barrier. Okay, filtration barrier consists of 3 layers. ये आपसे पूछा जाएगा within nephrology, क्योंकि जब डायलिसिस की बात आएगी तो आपसे filtration barrier का पूछा जाएगा. 3 layers comprises of filtration barrier. The innermost is the endothelial fenestrae, ठीक है, जो openings होती हैं in between endothelial cells. The second is glomerular basement membrane, and third one is the podocytes of the Bowman's capsule. Is it clear? 3 layers, ठीक है, endothelial layer, glomerular basement membrane, and finally the podocytes, which have the filtration slits in between. I hope you are not getting bored. ये चीजें बहुत important हैं, that's why I'm taking a little bit more time from you. So this is the structures. Remember that majority of the
the tubular structure is lined by simple cuboidal epithelium. सिर्फ डिफरेंस ये है कि proximal tubule में brush border होता है, ठीक है? Okay, Vakas, I'm just wrapping up. The whole of the tubular system is lined by the simple cuboidal epithelium, except that the proximal tubule has the brush border. Okay, and the Bowman's capsule is lined by the parietal layer is lined by simple squamous. The visceral layer is lined by the podocytes. Okay, so this is about the histology. I hope you will be learning more about the structure of the loop of Henle in physiology and other subjects. There are certain, at the end, there were certain slides about the clinical scenarios or clinical correlation that I have almost discussed during my initial slides. So if you have any question, please post it on Edmodo. I would love to keep in touch with you. Just recall this as well, JG apparatus, that is macula densa and the juxtaglomerular apparatus. I hope you know this is the relation of distal tubule with the efferent arteriole. Okay? This is the renin-angiotensin system which controls the blood pressure, and this you will learn is the renal cause of the hypertension. Thank you so much. It was really nice. आप लोगों ने आज मुझे बिल्कुल